A minha lição de hunsriqueano de hoje é Wasser un Gewässer, uf Hunsrickisch. Água e corpos d'água, em hunsriqueano. Das Wasser, a água. Das Wasser is dorchsichtig. A água é transparente. Das Wasser is dorchsichtig. Laafe, correr, escorrer. Das Wasser laaft. A água corre. Das Wasser laaft. Das Gewässer, o corpo d'água. Die Gewässer, os corpos d'água. Viele Fabrike poluiere die Gewässer. Muitas fábricas poluem os corpos d'água. Viele Fabrike poluiere die Gewässer. Die Quell, a nascente ou a fonte. Die Quelle, as nascentes ou as fontes. Die Quell kommt aus em Berg. A fonte vem da montanha. Die Quell kommt aus em Berg. Die Bach, o riacho ou o arroio. Die Bäche, os riachos ou os arroios. Die Bach is flach. O arroio é raso. Die Bach is flach. Die Rio, o rio. Die Rios, os rios. Também podemos dizer de Fluss, die Fliss. Das Boot fahrt uf de Rio. O barco anda sobre o rio. Das Boot fahrt uf de Rio. Fließe, fluir. Die Rio fließt. O rio flui. Die Rio fließt. Ablaafe, escoar, drenar. Das Wasser laaft ab. A água escoa. Das Wasser laaft ab. Das Ablaafgebiet, a bacia hidrográfica. Die Ablaafgebiet, as bacias hidrográficas. Alle Ablaafgebiet fließe nohm Ozean. Todas as bacias hidrográficas fluem em direção ao oceano. Alle Ablaafgebiet fließe nohm Ozean. De Wasserfall, a queda d'água. Die Wasserfäll, as quedas d'água. Meer wohne newig em Wasserfall. Moramos ao lado da queda d'água. Meer wohne newig em Wasserfall. De Strudel, o redemoinho. Die Strudel, os redemoinhos. Também podemos dizer de Werwel, die Werwel. Strudel sin gefährlich. Redemoinhos são perigosos. Strudel sin gefährlich. De Kimpel, o poço, a lagoa, que se forma no curso de um rio ou riacho. Die Kimpel, os poços, as lagoas. Die Kröte leie ehre Eier in de Kimpel. Os sapos põem seus ovos na lagoa. Die Kröte leie ehre Eier in de Kimpel. De Sump, o pântano ou o banhado. Die Simp, os pântanos ou os banhados. Sie wohne uf em Sump. Eles moram sobre o pântano. Sie wohne uf em Sump. De See, o lago. Die See, os lagos. Die Ente schwimme uf em See. Os patos nadam no lago. Die Ente schwimme uf em See. Die Lagoo, a lagoa. Die Lagoe, as lagoas. Im Sommer fahre ma an die Lagoo. No verão, vamos à lagoa. Im Sommer fahre ma an die Lagoo. De Kanal, o canal. Die Kanäl, os canais. In de Niederlande gebt's viele Kanäl. Nos Países Baixos há muitos canais. In de Niederlande gebt's viele Kanäl. Die Wasserstroß, a hidrovia. Die Wasserstrooße, as hidrovias. Große Rius sin wichtige Wasserstroße. Grandes rios são importantes hidrovias. Große Rius sin wichtige Wasserstroße. De Assude, o açude. Die Assude, os açudes. Também podemos dizer de Weiher, die Weiher. Meer erziehe Fisch im Assude. Criamos peixes no açude. Meer erziehe Fisch im Assude. De Damm, a represa. Die Dämm, as represas. Meer erziehe Wasser vum Damm. Puxamos água da represa. Meer erziehe Wasser vum Damm. Das Meer, o mar. Die Meere, os mares. Er hot das Meer nie gesiehn. Ele nunca viu o mar. Er hot das Meer nie gesiehn. De Ozean, o oceano. Die Ozean, os oceanos. De Atlantisch Ozean leit zwische Südamerika un Afrika. O Oceano Atlântico fica entre a América do Sul e a África. De Atlantisch Ozean leit zwische Südamerika un Afrika. Se esse canal é importante para você, considere um apoio financeiro pela minha campanha do Catarse. Apoiadores têm alguns pequenos mimos e benefícios, confere lá. Não vá embora sem curtir, se inscrever e ativar o sininho para ser informado de conteúdo novo sobre hunsriqueano toda semana. Você pode ter acesso a mais hunsriqueano em pequenas doses no meu Instagram. Até mais! Bis ball!